يا حبيبي يا محمد لرضي الله تعالى وحضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم جميع أزواجه وذريته وجميع الصحابة والقرابة وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين جميع الملائكة المقربين جميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمبشرين والسادة الصوفية المحققين وإلى أرواح جميع الأولياء كمشارق الأرض ومغاربها خصوصا إلى أرواح منازل خديجة بنت الخير وإلى سيدنا أبو بكر الصديق وإلى سيدنا عمر بن الخطاب وإلى سيدنا عثمان بن عفان وإلى سيدنا علي بن أبي طالب وإلى سيدنا فاطمة الزهراء وإلى سيدنا الحسن والحسين والإمام علي زين العابدين وإلى أرواح الإمام حسن البصري السيد الساقب إمام زنيد البغدادي وإلى أرواح الإمام سفيان الثوري وإلى أرواح الإمام أبو حنيفة وإلى أرواح الإمام مالك بن أنس وإلى أرواح الإمام محمد بن إدريس الشافعي وإلى أرواح الإمام وإلى أرواح الإمام أبو الحسن الأشعري وأبو منصور الماتريدي وإلى أرواح الإمام فخر الرازي وإلى أرواح الإمام الشافعي وإلى أرواح حجة الإسلام أبو حميد محمد بن محمد الغزالي وإلى أرواح سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وشيخ إبراهيم الخلواتي وشيخ محمد سمن المدني وشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلبين البنجري وشيخ شهاب الدين البنجري وشيخ محمد بن عمر البنتني وشيخ زين الدين السنبوي وشيخ علي بن عبد الله البنجري وشيخ محمد شرواني عبد بن سمن مولي البنجري وشيخ محمد شاني وشيخ ترميجي صالح محفوظ البنجري وشيخ زكريا البنجري وشيخ إسماعيل البنجري وشيخ محمد نافس البنجري وشيخ عبد الصمد بن عبد الجليل البنجري وشيخ عبد الوهاب البنجري وشيخ عبد الحميد البنجري وشيخ زين العلم البنجري وشيخ اسماعيل الأنور البنجري وشيخ هشام عبد الرحمن الصديق البنجري وشيخ سعدني عارف البنجري وشيخ بدرني البنجري وشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري جميع شيخنا معلمنا واستاذنا ومدرسنا جميع بين محيطنا وبخصوصا إلى شيخ داود ابن الشيخ عبد الله الفتني شيء لله لنا لهم الفاتحة أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Radina billahi rabba wa bi islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikatan muqarrabin ya rahman ya rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad.
Kembali insyaallah pada malam hari ini bihaulillah wa quwwatillah wa iradatillah wa biiznillah wa bi'ilmillah. Pada malam hari ini kita sama-sama kembali mengaji kandungan kitab Ad-Durrus Samin di dalam kajian ilmu Usuluddin, ilmu tauhid. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin. Faqad bana laka tadamuna qawla la ilaha illallah li aqsamis salasah allati yajibu 'ala mukallafin ma'rifatuha fi haqqi maulana jalla wa 'azza wa hiya ma yajibu bi haqqihi ta'ala wa ma yastahilu wa ma yajuzu. Maka sanya telah nyata bagimu mengandung oleh kata la ilaha illallah bagi bahagi nang tiga, nang mana nang itu nang wajib atas mukallaf mengetahui akan dia pada hak Tuhan kita Jalla wa Azza, dan yaitu barang nang wajib pada hak Tuhan kita, barang nang mustahil lawan hak Tuhan kita, barang nang harus yakni lazimlah dengan kita kata la ilaha illallah itu akan 50 akidah nang telah tersebut itu dan masuklah di bawahnya, tetapi atas jalan dilalatul iltizam. Maka bandingnya seperti muqaranah pada takbiratul ihram. Tatkala ia mengucap usalli fardhu zuhri umpamanya, maka ujar sidin lazimlah dengan kita kata aku sembahyangkan fardu zuhur. Masuk dalam kata sembahyang itu rukun nang 13 dan segala syaratnya nang 8, karena tiada dinamakan sembahyang melainkan nang melengkapi rukunnya dan syaratnya. Kayak itu toh. Demikianlah dengan sebab itulah diterima Islam orang yang kafir dengan katanya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Maka mengucap dua kalimat ini menempati ia mengikrarkan sifat nang 20 nang wajib bagi Allah, dan nang ia menafikan lawannya nang 20, dan mengharusakan barang nang harus baginya. Dan jika tiada ia kadada arti itu jalan masuknya di bawahnya sekalipun, karena lafaznya melazimkan dia akan perkara nang tersebut. Demikian pada lafaz wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, maka masuk pula 16 akidah di bawahnya atas jalan dilalah iltizam. Seperti itu juga wa amma qauluna muhammadur rasulullah fayadkhulu fihil imanu bisairil anbiya wal malaikati alaihimus salatu wassalam wal kutubus samawiyah wal yaumil akhir li'annahu alaihi salatu wassalam jaa bitasdiqi jami'i zalika. Dan adapun kata kita Muhammadur Rasulullah, maka masuk padanya kita percaya dengan sekalian anbiya, sekalian malaikat alaihimus salatu wassalam, segala kitab-kitab nang diturunkan dari langit, dan percaya pula kita akan hari kiamat. Karena bahwasanya Nabi alaihimus salatu wassalam datang ia membenarkan sekalian nang demikian itu. Jadi Nabi Muhammad itu datang membenarkan nang demikian bitasdiq. Bitasdiq jami' zalik. Sidin datang dengan nang membenarkan nang sabarataan nang ini nih. Membenarkan para nabi-nabi, membenarkan para malaikat-malaikat, membenarkan para rasul, membenarkan tentang yaumil akhir, membenarkan tentang kitab-kitab samawi yang diturunkan oleh Allah. Itulah. Dan benarkan tentang
hari kiamat, karena bahwasanya Nabi alaihi salatu wassalam datang ia membenarkan sekalian yang demikian itu, yakni tiada syak bahwa membenarkan penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada bahwasanya ia Rasulullah dengan barang yang menunjukkan atasnya oleh mukjizat nang tiada didapat dihingga akan dia, melazimkan ia benar dengan barang nang ia mendatangkan ia dengan dia, seperti segala anbiya nang dahulu-dahulunya. Dan wajiblah kita iktikadkan sekalian barang nang dikhabarkannya daripada akhbar nang dahulu-dahulu dan nang lagi akan datang, maka wajib kita benarkan dan kita iktikadkan hak kebenarannya. Dan jikalau daripada segala perkara nang menyalahi akan adat sekalipun, dan setengah daripada barang nang dihabarkan oleh bagi Allah Ta'ala itu beberapa anbiya ini dihabarkan juga oleh Nabi. Beberapa nabi nang tiada dapat kita hinggakan seperti firman Allah Ta'ala, wa minhum man qasasna 'alaika wa minhum man lam naqsusna 'alaika. Jadi ada nang setengah daripada mereka itu nang kami ceritakan, kami habarakan atas kamu, dan setengah daripada mereka itu tiada kami ceritakan atas kamu. Maka inilah nang aula nih. Nah, tetapi datang setengah daripada riwayat sakati 2 laksa 4.000, dan riwayat Ka'abul Akhbar 1.000 dan 400.000 dan 24.000, dan nang rasulnya 313 orang, dan yang tersebut di dalam Quran 26 atau 25, dan penghulunya yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ia awal kejadian dan awal kesudahan. Seperti tersebut pada hadis, ana sayyidu waladi Adam, wala fakhar, Nabi, aku adalah sayyidnya, waladnya, anaknya Nabi Adam, aku penghulunya, pemimpinnya anak Adam, wala fakhar, Nabi, aku kada sombong, aku kada megah. Dan makna Nabi pada logat itu nang terangkat, karena ia diangkatkan martabatnya daripada segala nang lain. Jadi Nabi itu dalam bahasa nang terangkat. Nang terangkat apa? Nang terangkat martabatnya pada segala nang lain, atau pada daripada barang nang menghabarkan, karena ia menghabarkan makhluk daripada barang nang disuruh oleh Allah dengan dia. Dan maknanya pada istilah Nabi itu manusia nang merdeka, laki-laki daripada anak Adam, sejahtera ia daripada sesuatu nang nang mengajikan, nang meliarakan akan tabiatnya, dan sejahtera pula ia daripada kekurangan. Dan ini adalah bukan kekurangan daripada bapak dan jina ibunya, kadang itu tah nang diwahyukan Allah Subhanahu wa taala kepadanya dengan syarak, nang diamalkan dengan dia, dan jika disuruh dengan menyampaikan, maka ia nabi lagi rasul. Munnya disuruh menyampaikan tu nabi lawan jadi rasul, dan jika tiada disuruh menyampaikan maka nabi juga. Dan setengahnya nang dikhabarkan oleh nabi itu adalah bagi Allah beberapa malaikat nang tiada dapat mengetahui baginya mengada nang kau menghitung berapa malaikat itu melainkan Allah, dan adalah ia kebanyakan makhluk Allah Ta'ala. Kebanyakan makhluk Allah Ta'ala itu malaikat. Dan warid daripada asar adalah bagi Allah beberapa malaikat, jika disurat ditulis ditulisakan 7 petala langit, malaikat tuh ditulis beritaan sampai 7 lapis langit, niscaya ditelannya
Nah, habis bertahan. Dan lagi pula ada bagi Allah itu malaikat nang apa? Nah, nang senantiasa memanahkan setengah kaun, dan ada malaikat nang memenuhkan. Jadi ada nang memenuhi setengah kaun, ada malaikat nang memenuhkan dua sulus, 2/3 kaun, dan ada malaikat nang memenuhkan kaun ini. Dan bagi Allah Ta'ala beberapa malaikat nang mewakil, nah jadi wakil bagi tiap-tiap anak Adam. 400 malaikat wakilnya nih anak Adam. Dan satu riwayat 360, ada yang mengatakan 400 yang diwakilkan oleh Allah lawan anak Adam nih malaikat, ada mengatakan 360. Dan bagi beberapa malaikat yang sudah selesai ia daripada pekerjaannya, masuk ia di dalam Baitul Ma'mur. Jadi mun malaikat itu sudah tuntung gawiannya, ini contoh lah si An ini hidup di dunia. Nah, hidup di dunia kan disertakan Tuhan tadi 400 malaikat. Ada yang mengatakan 360, lalu mati orangnya nih. Napa gawiannya lagi ya? Hah? Napa gawiannya? Hah? Gawian malaikat nang 400 nih. Maka tadi setiap anak Adam disertakan 400 malaikat. Satu kaul mengatakan jumlahnya 360. Nah, amunnya mati anak Adam teh apa gawiannya lagi? Dikubur udah. Orangnya mati, tinggal nama aja lagi. Nah, kemanaan ini nih? Nah, makanya tadi binya habis tugasnya sudah, gawiannya malaikat nih tadi. Nah, maka masuk ia di dalam Baitul Ma'mur pada tiap-tiap ada. Jadi masuk ini pada tiap-tiap hari 70.000 malaikat. Pikirakan aja tak? Nah, 70.000 amuninya 400 dikali 10 berapa ya? Hah? 400 kali 10 4.000 lah. 70.000 nih. Nah, maka tiada kembali laginya jika yaitu jisim. Nah, jika yaitu jisim yang sangat halus. Nah, malaikat tadi lagi mempunyai roh, lagi bersusun daripada anasir nang 4 itu, seperti segala hayawanat nang lain. Jadi unsur nang 4 itu ada unsur nang 4 seperti segala binatang nang lain. Ialah hamba Allah nang mulia, lagi kadang menyalahi barang nang disuruh oleh Allah akan dia, dan mengerjakan barang suruhnya, dan tiada disifatkan dengan laki-laki dan perempuan. Malaikat tu lelakian kada, binan kada, dan kada makan ninya malaikat tu. Malaikat tu kada minum juga, malaikat tu kada kawin, malaikat tu kada beranak. Nah, malaikat tu kada mengantuk, malaikat tu kada guring. Nah, maka diilhamkan mereka itu takdis suci, dan mereka itu senantiasa mentakdiskan dan bertasbih dan bertakbir dan bertahlil akan Allah Ta'ala. Lah, bertakdis mereka, bertasbih mereka, bertakbir mereka, bertahlil mereka akan Allah Ta'ala selama-lamanya. Maka didapatnya barang yang dapat oleh ahli surga daripada lazat, tetapi tiada bagi mereka syahwat. Lah, malaikat itu kada bersyahwat, maka adalah mereka itu menerima mati. Biarnya kada bersyahwat tapi tetap menerima mati. Maka mereka itu kemudian daripada nukhfatul ula, dan daripada nukhbatul ula mati sekalian mereka itu, artinya ditiupakan tah. Nah, nafkhatul ula, jadi ketika nafkhah ditiupakan tiupan yang pertama nafkhatul ula, maka mati berataan. Nah, malaikat ini mati juga, tiup sangkakala matian berataan malaikat. Nah, adanya manusia aja bang. Nah, kemudian maka adalah kejadiannya daripada nur nang khalus, jadi nurnya nang sangat lembut benar malaikat ini dijadikan. Dan kejadiannya jin itu daripada api, jin daripada api, malaikat daripada nur. Nah, ngarannya
Kata qila namanya adalah Marz dan nama baninnya Marajih. Nah, Marz lawan Marajih, dan iblis anaknya, dan adalah perceraian antara kejadian jin dan kejadian Adam itu 60.000 tahun. Artinya selisihnya kejadian jin nih lawan manusia, anak-anak Adam nih lawas banget nih 60.000 tahun. Dan akil daripada mereka itu rasul nang ampat, yaitu nang diutus dah. Nang diutus itu ampat, yaitu Jibril, Israfil dan Mikail dan Ijrail. Dan malaikat Ridwan dan malaikat Malik dan malaikat Muqarrabin dan malaikat ruhaniyin, dan Hamlatul Arash. Malaikat Hamlatul Arash dan malaikat Mungkar dan malaikat Nakir dan malaikat Hafazah dan lainnya. Kata setengah ulama keturunan Jibril. Pada Nabi Adam 12 kali. Jadi si malaikat Jibril itu turun lawan Nabi Adam 12 kali. Lawan Nabi Idris 4 kali. Jadi Nabi Adam tadi berapa? Dituruni Jibril. 12. Nabi Idris 4 kali. Nabi Nuh 5 kali. Nabi Yakub 4 kali. Nabi Ibrahim 40 kali. Nabi Musa 400 kali. Nabi Ayub 3 kali. Nabi Isa 10 kali. Ini Jibril nun datangi nih. Dan pada Nabi Daud 10 kali. Dan pada penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 24.000 kali. Sekali lagi 24.000 kali malaikat Jibril turun lawan Nabi. Kata setengah ulama 100.000. Dan 24.000 kali. Ada yang mengatakan 4.000 kali. Setengah ulama kan 100.000. Ada yang mengatakan 24.000 kali. Ada yang mengatakan 100.000. Ada yang mengatakan 24.000 kali. Setengah yang dikhabarkan oleh Nabi kita adalah bagi Allah Ta'ala itu beberapa kitab, dan adalah yang diturunkan Allah dari langit dengan lapas nang baharu daripada Lauhil Mahfuz. Lauhil Mahfuz nih. Lalu dituturakan daripada lidah malaikat 140 buah kitab. Dan ketika kata qila lebih lagi, seperti lantaran tersebut dahulu 10 buah kitab pada Nabi Adam dan 50 kepada Nabi Sis. Jadi ada dan 30 buah kitab pada Nabi Idris dan 10 buah kitab pada Nabi Musa dahulu sebelum daripada turun Taurat, dan Taurat dan Jabur kepada Nabi Daud dan Injil pada Nabi Isa, dan Al-Quran pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka yang lain daripada 4 kitab ini dinamakan suhuf. Dan Taurat itu bacaannya bahasa Ibrani, Zabur itu bacaannya bahasa Kibti, dan Injil itu bacaannya bahasa Syriani, dan Quran itu bacaannya bahasa Arab. Dan yang berpegang kepada Taurat dinamakan Yahudi, dan berpegang dengan kitab Injil dinamakan golongan Nasrani. Keduanya itu dinamakan Ahlul Kitab. Dan yang berpegang kepada Zabur dan segala suhuf dinamakan akan sobah Ahlul Kitab. Dan yang tak berpegang akan Al-Quran itu dinamakan mukmin lagi Muslim. Jadi yang berpegang kepada kitab Al-Quran ini ngarannya mukmin lagi Muslim. Umumnya berpegang kepada kitab nang apa tadi? Kitab Jabur dan segala suhuf dinamakan adalah Subhat Ahlul Kitab. Amuninya berpegang kepada Taurat dinamakan golongan Yahudi. Berpegang kepada Injil dinamakan golongan Nasrani. Itu amuninya berpegang kepada Quran ngarannya mukmin dan
Muslim nih itu dah. Faidah adalah perhimpunan barang nang di dalam Quran daripada ayatnya itu 6.660 ayat, 1000 daripada Ja'mar, nah perintah dan dharib yaitu nahi, dan 1000 daripadanya perintah dan 1000 daripada nahi. Ada amar, ada nahi, ada perintah, ada larangan, 1000. Nah, dan 1000 wa'ad dan 1000 wa'id. Nah, dan wa'id itu janji menyiksa. Nah, dan 1000 daripada ibaratul amsal. Nah, permisalan, ungkapan amsal. Nah, banding nang setengah akan setengahnya. Dan 1000-nya daripada kisah dan kabar. Dan 500 halal dan haram. 100 nah di'ad dan doa dan tasbih. Nah, dan 66 nasih dan mansuh. Jadi ada nasih dan mansuh. Nang ayat ini dimansuh oleh ayat yang ini. Nah, nasih mansuh dinasah ayat ini nih. Nah, ini ayat yang dimansuh nih. Nah, penasahnya ya ini ayatnya nasih mansuh. Jadi ada nang hukum itu asalnya nang ke ini. Nah, contoh seperti nang nyaman aja kita. Nah, la taqrabus shalah wa antum sukara. Jangan ikam mendekati sembahyang amun buan ikam dalam keadaan masih mabuk. Mangga itu tah. Belum lagi diharamakan mabuk nih toh. Belum lagi diharamakan minum khamar nih toh. Pada satu ketika kan Abdurrahman bin Auf membawa kawanan, nah dudukan minum arak lalu mabuk sampai waktu sembahyang, lalu tapuntal membaca ayat, tapuntal rakaat. Nah, lalu turunlah ayat selanjutnya. Maka ayat ini dinasah oleh ayat nang baru. Nah, jadi ini disebutkan khamar nang itu hukumnya haram. Mudah kita nah. Nah, ini ada ayat nang kayak ini jumlahnya kada banyak. 66 aja. Munnya doa dan tasbih tadi 100, halal haram 500. Berarti itu banyak. Halal haram nih 500 saja. Wa'id, nah wa'id lawan wa'ad nih, ancaman. Nah, ancaman siksaan, janji menyiksa, janji nah menghukum itu 1000. Nah, kemudian apa pulang? Artinya ayat-ayat tentang kemuliaan, ganjaran-ganjaran itu 1000 juga. Nah, janji memberikan kebahagiaan. Nah, kemudian ayat larangan 1000, ayat perintah 1000. Nah, nang kisah tadi berapa? 1000 juga. Ini 6. Makanya enggak 6.666 ayat. Nah, itu tah. Lalu dibagi-bagi itu jumlahnya ya itu. Nah, dan setengahnya ia menghabarkan hari kiamat lagi akan datang, yaitu hari tiap-tiap segala sekalian nabaratan, yaitu seperti nah sangkala tadi seperti tunduk. Nah, rupanya seperti artinya nangaran sangkakala terompet itu nang kayak tanduk tadi, rupanya seperti sarunai, luas lubangnya itu seperti lantang 7 petala langit dan bumi. Maka ditiupnya, maka takajud segala mereka nang di dalam 7 petala langit dan bumi, maka mati seberataan, melainkan orang nang dikehendaki Allah akan dia. Kemudian maka berfirman Allah, siapa nang tinggal hai malakal maut, dan ia terlebih mengetahui, maka sembahnya hai Tuhanku nang tinggal hambamu. Nah, yang ditiup sangka kalian put matian berataan, ujar Tuhan, malakal maut siapa yang tersisa? Nah, nang tersisa ulun pang ujar si malakal maut. Nah, nang tinggal hambamu nang hina, maka firmannya, nah ujar Tuhan, nah demi ketinggianku dan kebesaranku niscaya engkau rasa akan dika barangna aku rasakan segala hambaku. Ayo pergi olehmu antara surga dan neraka, tulak ikam malakal maut di antara surga dan neraka, dan mati engkau di sana.
dengan izinku, maka pergi ia antara surga dan neraka. Maka berteriak akan satu teriakan malakal maut, jika mendengar akan dia isi 7 petala langit dan bumi, niscaya mati takajut barataan. Bokuriak kena ujian malak kesakitan hanya takuriak mencabut nyawa seorang, maka mati malakal maut. Maka berkata malakal maut, demi kebesaran engkau lah aku, demi kebesaran engkau, jikalau aku ketahui daripada ujar kita sakitnya nih mati barang nang ku ketahui sekarang nih, tiada aku mengambil nyawa seseorang mukmin. Kemudian firman-Nya Allah Ta'ala, hai dunia, mana nang duduk padamu? Hai dunia, siapa lagi nang duduk lawan ikam nih? Dan di mana sungai kamu? Dan di mana pohon kayu kamu? Dan di mana nang meramaikan kamu? Dan di mana raja-raja kamu? Dan di mana jababarah kamu? Dan di mana memakan rezekiku? Dan berbalak-balak di dalam menang babulak balik di dalam nikmatku nih, dan menyembahkan nang lain daripada aku. Nah, aku Tuhan ini nang bersifat dengan jabbar. Limanil mulkil yaum, ujar Tuhan, bagi siapa nang ini hari ini kerajaan? Siapa nih kerajaan? Bagi siapa nih kerajaan hari ini? Maka tiada nang menjawab akan dia seorang. Kemudian maka menjawab bagi dirinya. Napa Tuhan berfirman, Allahu wahidul qahhar. Nah, jadi Allah juga sekalinya nang ada, bagi Allah Tuhan nang asa lagi kahar. Maka adalah antara dua nukhpah, dua tiupan itu. Nah, nafkhah tadi 40 tahun. Jadi antara tiupan yang pertama yang kedua ini 40 tahun. Kemudian diturunkan hujan air seperti mani. Nah, nang kayak mani laki-laki toh. Nah, daripada bawah aras, maka turun hujan daripada langit 40 hari, hingga adalah air itu di atas segala manusia kadar 12 hasta. Kemudian menyuruh Allah akan segala jasad nan tumbuh. Ujar Tuhan, hei jasad, tumbuh berataan. Maka tumbuh ia seperti tumbuh-tumbuhan kayu, hingga sempurnalah tubuh mereka seperti dahulunya. Maka firman Allah Ta'ala, hidupkan malaikat Jibril, hidupkan Israfil. Maka maka ujar Tuhan, hidupkan Jibril, Israfil. Maka adalah Israfil dihidupkan dahulu daripada segala yang lain. Maka menyeru Allah akan segala arwah, maka didatangkan dengan dia arwahul muslimin, seluruh roh-rohnya orang muslimin baginya nur. Jadi rohnya orang muslimin ini ada nur, dan yang lainnya kelam, berataannya kadap yang lainnya. Maka diambil akan dia oleh Allah, maka dijatuhkan di dalam sur. Nah, di dalam tadi trompet tadi. Kemudian maka berfirman bagi malaikat Israfil, tiup. Maka ditiupnya akan tiupan ba'as, kebangkitan. Maka keluar segala arwah. Nah, keluaran sebertan Allah. Nah, yakni pada keluar daripada sur tadi, dan kelakuannya tiada pada rupanya, karena nyawa seorang itu seperti rupa tubuhnya. Maka memenuhi ia antara langit dan bumi. Maka firman-Nya, kembali oleh kamu tiap-tiap seseorang kepada jasadnya. Maka masuklah segala roh itu di dalam tubuh, di dalam bumi kepada jasadnya nang duniawiyah, dengan ainnya dan aratnya. Maka berjalanlah ia kepada segala jasadnya. Kemudian maka pecah bumi. Maka pertama-tama orang nang pecah bumi keluar daripadanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya bumi ini belah lalu keluar di bumi tadi. Pertama nang keluar daripada bumi itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka keluarlah bersegera kepada Tuhannya. Maka inilah pertama-tama hari kiamat, pada tiup sangkakala, hingga tetap isi surga masuk ke surga dan ahli neraka masuk ke dalam neraka. Inilah akhirnya sebab dinamakan yaumul akhir, karena tiada malam kemudian daripadanya. Kada ada lagi malam lah. Nah, kemudian wa yu'khazu minhu. Nah, gitu sini kan dulu lah, minum dulu nah, haus nah, nya berdiri lah. Ini kisah ini kita rangkum makan ini kisahnya. Wallahu a'lam bishawab. Allahumma shalli ala
malam ini kah aja pembukaan MTQ ya kah? Malam ini kah malam besok? Malam ini besok. Oh besok kan ada iya. Oh masyaallah. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita bicara aqaidul iman. Aqaidul iman ini 50 semalam di la ilaha illallah. Ini sudah 50 nih. Nah, ketika mengucap Muhammad Rasulullah, maka yang masuk di sini jumlahnya 18. Nah, akaid nih. Nah, akidah. Tadi yang kita baca tadi mulai bersifat dulu siddiq. 1. Lawanannya kazib, dusta. Kemudian ketiga amanah, lawanannya adalah khianat. Nah 4. Kemudian tablik, lawanannya adalah kitman. 7. patanah, lawanannya baladah, bodoh. Berapa? 8. Maka 18. Kemudian ini lawan Nabi Rasul nih, lawan Nabi Muhammad. Nah, ada lagi a'radul basyariyah. Nah, kemudian mustahil kada bersifat a'radul basyariyah, mustahil. Nah, kada bersifat a'radul basyariyah. Ini 10. Mana lagi? Tadi iman 10, 11. Iman kepada malaikat. Ini mahabarakan Rasulullah nih. Mustahil kada iman. Lawan malah malaikat. 12. 13. Iman kepada kitab, ya kah? Iman kepada Rasul. Mustahil kada iman lawan Rasul. Berapa dah? 14. Kemudian 15. Iman kepada kitab, kitab-kitab. Mustahil kada iman kepada kitab-kitab. Jumlahnya 16. Terakhir 17. Iman kepada yaumil akhir. Mustahil kada iman kepada yaumil akhir. Nah, ini 18. Ketika mengucap Muhammadur Rasulullah, ini paham nih dah. Ada boleh kada nih. Bilanya kada paham nih ini, bagi kita nang akalnya sehat. Nah,
akalnya sehat nih, kada paham neng ini kita mati masalah tuh dikubur, dipastikan bahwa masalah dikubur. Jadi hati-hati benar nih kita, jangan sampai berpisahnya roh kita dari jasad kita ini kada paham kita, roh kita kada paham. Nah jasad kita ini nih, namun jasad silahkan kada mengerti. Nah tapi yang menjadi pertanyaan kena ini akan ditanyakan oleh malaikat. Ujar malaikat kena betakun, siapakah laki-laki yang diutus oleh Allah kepada sekalian makhluknya, sekalian alam semesta ini? Manir rajul allazi bu'isa fikum wa fi khalqi ajma'in. Siapakah laki-laki yang diutus oleh Allah kepada sekalian makhluknya barataan? Neng ini nih nang mahabarakan mengenai malaikat sidin mahabarakan. Nah mahabarakan tentang malaikat sidin. Nah mahabarakan tentang rasul sidin. Mahabarakan tentang kitab-kitab sidin. Mahabarakan tentang yaumil akhir sidin juga. Maka sidin nang mahabarakan ini bersifat nang ini sidik, amanah, tablik, fatanah. Mustahilnya bersifat dusta, mustahilnya bersifat khianat, mustahilnya bersifat kitman, menyembunyikan, mustahilnya bersifat baladah, bodoh, mustahilnya kada bersifat a'radul basyariyah, bersifat sifat kemanusiaan nang kada maulah rendah derajat kemuliaan sidin. Jadi sidin bersifat a'radul basyariyah. Mustahil sidin kada bersifat aradul basyariyah karena Nabi Muhammad itu bukan malaikat. Maka sidin bersifat kemanusiaan. Kenapa harus bersifat kemanusiaan? Karena sidin ini uswatun hasanah. Karena uswatun hasanah kada bisa malaikat mencontoh, manusia mencontoh malaikat. Karena malaikat tadi makan kada, minum kada, behera kada, laki kada, binian kada, kayak mana dicontoh. Lalu nang kau dicontoh itu adalah jenis manusia itu sendiri. Maka manusia nang kamilah, manusia nang sempurna itu adalah Sayyiduna Muhammad. Sayyiduna Muhammad inilah nang jadi uswatun hasanah, jadi suri tauladan. Maka Nabi itu hidup senantiasa. Ini bagi orang nang mata batinnya melihat tidak ada segala sesuatu pun selain pada berkat Nabi Muhammad. Semuaan berkat Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu ada senantiasa. Kenapa? Karena ada kita ini berkat Sayyiduna Muhammad Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini barakat sidin aja. Nah, barakat. Arti barakah itu kebaikan yang ada nih beratan kebaikan sidin aja semuaan. Laulaka ya Muhammad ma khalaqtul ablak. Andai kada deui ka Muhammad teh, andai kada lantaran nikah Muhammad, aku kada ciptakan apa nang di langit dan apa nang di bumi, aku kada maulah. Artinya semuaan ini karena Nabi, maka seberataan ini berkat Nabi. Semua ibadah yang kita lakukan itu kada lain berkat Nabi. Jangan mimpi kita bapada kita kau sembahyang maghrib tadi karena kita seorang dapat menyembah Allah. Pasti ada uswah, pasti ada suri tauladan, pasti ada contoh. Siapa contohnya? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sembahyang, lalu sahabat melihat, ujar Nabi sembahyang tuh kayak ini, contoh. Jadi mencontoh sahabat, tabiin contoh sahabat, sahabat contoh Nabi. Jadi sembahyang itu Nabi berataan, hakikatnya ini kebaikan Nabi, ini kebaikan yang dicontohkan oleh Nabi. Nabi hanya sebagai contoh. Nah, contoh lawan di kita untuk mengabdikan diri kepada Allah. Kita kada tahu tentang malaikat. Nang tahu tentang malaikat itu Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad habarakan lawan di kita. Maka ketika kita mengucap Muhammadur Rasulullah, ini harus paham 18 akaidul iman. Ini etikatnya orang ahlu sunnah wal jamaah. Nah ini kada boleh kurang nih. Nah, ini ngaji etikat ngarannya. Kalau di la ilaha illallah ini jumlahnya 50 tambah 18 lalu jumlahnya
Nah ini kajian di dalam kitab Ummul Barahin, kajian yang disusun oleh Al-Imam Sanusi, pengikut Ahlus Sunnah wal Jamaah, bermazhabkan Abul Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi. Ini maka bagaimana kita hendak menjadikan darah daging kulit sampai ke tulang sampai ke sumsum lawan di kita, kalau ini kita kadang ngerti. Jadi kita nih harus paham dulu ini, biar diulang-ulang sampai akhir hayat. Hanya rampih maulang nenek. Semoga nang ini nah, kemantapan keyakinan ini, kemantapan keimanan, akaid iman ini, akidah yang ada di dalam batin kita, di hati kita ini kada bergoyah-goyah lagi, kada goyang-goyang lagi. Maka ketika orang mengerti dan paham nang 68 akaidul iman ini, maka bisa menjadilah seseorang ini nantinya karam nang disebut dengan fana fillah. Jadi siapa nang mabadahakan ujarnya undak kawafana lawan Allah tapi basalah ini kada tahu, itu hukumnya dusta. Orang ini mendusta ngarannya, membuat. Bagaimananya hendak karam dengan Allah? Yang bisa panah dengan Allah adalah Sayyiduna Muhammad. Sayyiduna Muhammad ni siddiq, amanah, tabligh, fatana, a'radul basyariyah. Ini nang kena dengan malaikat, nang kena dengan rasul-rasul Allah, nang kena dengan kitab-kitab, nang tahu tentang kabar yaumil akhir. Ini Sayyiduna Muhammad. Ini kisahnya lah. Nah lalu kada ketika sudah kita mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ngini aja, maka isinya nang 68 ini. Dan kita diberi paham pulang oleh Allah tentang ini lah. Nah, nang Muhammadur Rasulullah ini. Amun nang ini tadi mun kada ingat ti ayo ini diulangi bahasa. Mbah ada rancakan sudah wujud kidam baka ini telah sampai kamu takalimun 20 sudah. Imbah mulai adamun sampai ke sampai nang apa? Kaabekamun bisu lah, mulai wujud sampai mulai Adam tadi ain dal mim, nah sampai ke nang ini nih nang 40 jadinya nang wajib 20, nang mustahil 20, nang harus. Nah harus tadi lawan 84 iktikat lawan pasangannya harus berpasangan juga. Nang etikat nang 4 nih itu berpasangan juga, arti berpasangannya mustahilnya ada juga. Nah contoh seperti fi'lu syai'in minal kainat autarko, itu langsung sebenarnya jadi 2, fi'lu syai'in minal kainat autarko. Lalu harus saja bahasa kita, arti harus itu kada wajib, tasarah sidin, tasarah Allah Ta'ala memperbuatkan segala sesuatu lah, atau kada memperbuatkan, hendak sidin perbuatkah, hendak kada sidin perbuatkah, tuh harus saja. Hendak sidin ulahkah, hendak kada sidin ulahkah sesuatu kainat ini, tasarah sidin aja, tuh ngarannya harus. Lalu mustahilnya sebuting pulang, mustahil lawan Allah wajib maulah segala sesuatu kainat ini, atau kada maulahnya wajib ya Allah, kada maulah tuh kada wajib bagi Tuhan. Maulah segala sesuatu, kada maulah segala sesuatu. Nah jadi ini berpasangan sudah nang jais ini nih 2 sudah pulang. Nah kemudian nang samalam tuh apa? Nah tanazzuhu ta'ala anil aghradi fi af'alihi wa ahkamihi, maha suci Allah Ta'ala mengambil faidah dengan apa-apa nang Allah jadikan, apa-apa nang Allah perbuatkan, apa-apa nang Allah ciptakan, apa-apa nang Allah hukumkan. Ini disuciakan, tanzih ngarannya.
Nah, kalau di dalam kitab Ummul Barahin itu lebih jelas detailnya mengenai dalil mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Ada nang pengajian semalam malam minggu guru lah, ada tanzih. Nah, mensucikan Allah Subhanahu wa taala, makanya kalimatnya laisa kamislih, laisa kamislihi syai'un. Nah, lalu ini ayat pertama ini ayat yang menunjukkan dengan tanazzuhnya, mensucikan Allah Ta'ala. Laisa kamislih, kadada samisalnya sidin syai apapun. Imbah itu ayat ini kada ampi bersambung masih. Laisa kamislihi syai'un wahwas, nah wahwa sami'ul basir. Nah, ayat sambungannya ini ngarannya maisbatkan apa? Sifat Allah. Kenapa kada ini berdahulu ujar ulama? Ayat ini kenapa kada wa huwa samiul basir laisa kamislihi syai'un? Boleh aja kalau tak. Tapi kan apa ayat ini didahului oleh ini? Ini disuruh mensuciakan Tuhan dari menyerupai akan makhluk. Makanya ayatnya diawali laisa kamislih, kadada nang samisal lawan sidin, zat sidin, sifat sidin, asma sidin, af'al sidin, kadada nang samisal lawan sidin. Maka ini kalimatnya tanzih, mensuciakan Allah Subhanahu wa taala. Hanyar diisbatakan sifatnya sami dan basir, sama dan basar. Amun ini badahulu wa huwa samiul basir, hanyar laisa kamislihi syai'un. Ini ada tasabbuh kena, ada penyerupaan dengan makhluk, ada penyerupaan dengan ciptaannya. Coba kalau di wa huwa, dia samiul basir, dia nang bersifat mendengar, dia nang bersifat melihat. Lalu anggapan orang nangaran melihat ning itu, nangaran mendengar itu manusia, makhluk, ya kah? Tapi karena didahului oleh laisa kamisli, lalu nang diisbatakan nih sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Nah ini. Lalu tadi kita mengaji. Nah kita tadi i'tikad yang selanjutnya tadi adalah tanazzuh ta'ala anil aghradi fi af'alih wa ahkamih. Sebuting pulang. Itu lawanannya pulang sebuting. Nah mustahil Allah Ta'ala mengambil faidah, mengambil manfaat dengan apa-apa yang Allah ciptakan, dengan apa-apa yang Allah perbuatkan, dengan apa-apa yang Allah jadikan, dengan apa-apa yang Allah hukumkan. Itu mustahil dalam akal kita Allah Ta'ala mengambil faidah. Udah nih berlawanan nah sebuting aja kan ingat lawanannya kawat udah. Artinya yang pertama tasarah sidin naik maulah sesuatu nih maulah kah kadakah, mustahil wajib lawan sidin maulah sesuatu atau kada maulah sesuatu. Sebuting tuh pasangan dua udah. Nang wujud kidam baka sampai ke mutakalimun tuh di luar otak udah, di luar kepala sudah. Kenapa? Karena andaknya di sini udah, karena di otak lagi. Otak maha palih jasanya, imbahnya tertancap di dalam akidah keyakinan, iman. Jangan di sini andaknya, ini dihafal ngarannya di otak, empacah otaknya ada ingat lagi. Tapi umumnya di hati ingat senantiasa. Nah lalu i'tikad tadi pulang, imbah tadi sudah bertambah, nang jaiz dua lawan mustahilnya. Nah i'tikad nang tanazzuh tadi sebuting dulu. Lawanannya apa sebuting? 4 jadinya ini sudah. Tadi 40 sudah 44. Napa i'tikad yang lainnya pulang? Sudah rancak diulang-ulang ini, mudahan kita bertambah ingat dan dirasakan oleh Allah di dalam batin kita tentang akidah nang ini nah.
Nah apa? Nang iktikad selanjutnya nang wajib kita tanamkan di dalam hati kita. Kita wajib berkeyakinan Allah ta'sira minal kainati bitab'ihi, kada memberi bakas nang apapun sesuatu itu dengan tabiatnya. Sesuatu nang bertabiat apapun kada memberi bakas dengan tabiatnya. Nang mananya aja nang bertabiat itu kada memberi bakas dengan tabiatnya. Berarti nang memberi bakas siapa? Allah. Bukan sesuatu nang bertabiat tadi memberi bakas. Ujar bahasa kita kada mau jadi setiap nang bertabiat itu dengan tabiatnya. Arti kada babakas dah kalau kada jadi. Nah, mustahil nah berlawanan pulang. Setiap sesuatu nang bertabiat itu memberi bakas dengan tabiatnya. 2 pulang nih. Tadi 4 tambah 2 6. Sisa berapa lagi amunnya 50? 46 sudah. Sisa 4 aja lagi. Nah apa lagi? Tinggal aja lagi kita menambahi Allah ta'sira minal kainati biquwatih. Nah segala sesuatu kaun nang ini, segala kainat nang ini ngapanya aja nang berkekuatan kada memberi bekas dengan kekuatannya. Unda yakini di sini nah. Sesuatu nang bertabiat nang apanya aja ku yakini di dalam hatiku kada memberi bakas. Mustahil pulang memberi bakas segala kainat itu dengan kekuatannya. 2 jadinya jadi 8 sudah nih. Terakhir hudusul alam bi asrihi, baharu alam barataan, baharu alam semuaan, sabarataan alam semesta nih kadada nang kada baharu, kadada nang kada baharu, samuan baharu. Mustahil kadim. Berarti berapa jumlahnya? 50. Ngini nah nang tancap di sini nah. Ketika mau ucap usalli fardal isya'i 4 rakatin mustaqbil qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala. Sudah. Allahu akbar. Wah, belum lagi menggawinya sudah terpatri di dalam keyakinanku, di dalam kepercayaanku. Sembahyang Isya itu 4 rakaat dimulai dengan takbir. Rukun sembahyang Isya, rukun sembahyang 13, syarat sembahyang 8, itu pinando. Namun kita mau ucap la ilaha illallah 50 akaidul iman, unda yakin. Ketika mau ucap Muhammadur Rasulullah 18 akaidul iman, aku yakin. Lalu ketika mau ucap ini la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, 2 kali aja mau ucap ini nih. Tapi orang ini makrifat lawan Allah, ini nangaran makrifat lawan Tuhan. Kalau nya kada nangka ini paham, belum lagi disambat makrifat. Nah, ini orang kenal lawan Tuhan, kada kenal dengaran lagi. Karena dengan sifatnya, karena dengan afalnya, ya kah? Mulai kada kena mun iktikad nang 50 nih pinandu barataan, kada memberi bakas je barataan nang betabiat nang ba kekuatan nang memberi bakas Allah pinandu ngarannya lawan afal Allah. Tuhan kada mengambil faidah dengan apa nang Allah ciptakan, berarti Tuhan sayang lawan di kita. Allah ulahkan kita nih bertaat kepadanya, Tuhan kada mengambil manfaat, berarti kembalinya siapa? Aku jual, aku sembahyang manfaatnya siapa? Tuhan aku jual, aku bersedekah manfaatnya siapa? Mana aku jual? Allah kada mengambil manfaat itu semua, karena sidin jat nang maha kaya, sidin bersifat kesempurnaan tanazuh tadi, disuciakan Allah Ta'ala. Nyaman kalau semuaan. Nah semuaannya kada beri bakas juga aja. Nah semuaan kada jadi juga, nang jadi ini tuh kehendak Allah. Semalam kita membahas idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Nama nangaran kun semalam, nangaran kun tuh ya hati, niat keinginan di hati. Nak minum pulang nah kun nih ngarannya. Bismillahirrahmanirrahim. Itu minum payakun. Nyaman kalau tak? Bilanya kehendak hati kun, bilanya digawi kehendak hati tadi payakun ngarannya.
Nah itu ngarannya ija arada syai'an ayyakula laukun payakun tu lawan kita. Mun kita bang mahandaki orang kada bisa, kita mahandaki orang menurut lawan kita kada bisa, paham lah. Mereka itu menurut karena dikehendaki Allah. Kun ya Tuhan, payakun jadi. Maka kenapa orang arif billah itu mereka kadang meminta orang lain untuk menghargai mereka, untuk memuliakan mereka, tapi Allah menjadikan di hati mereka hamba-hambanya itu untuk memuliakan dan menghormati orang arif itu tadi, karena Allah ampun kehendak kun payakuno, jadi berita. Makanya orang arif itu belum lagi berkehendak sudah jadi, belum lagi berkeinginan sudah wujud. Kenapa amunnya berkeinginan nyata apa keinginan Tuhan di hatinya, boleh kada jadi? Belum aja berkeinginan sudah jadi. Napa Tuhan nang mahandakinya berataan? Ada laginya berkeinginan, kada ada lagi berkeinginan. Ada kita nih ada keinginan. Kenapa? Karena kita merasa berisi penghidupan tuh kita. Ayo jahano nang kaine injahano dibubulikakan paham lah, dibulikakan jahano rasa kita jahano sidin nang menggawiakan, sidin nang maulahakan, sidin nang maaturakan, sidin nang maurusakan, sidin nang menjadiakan. Habis saya sudah ke itu aja tah, nang menyugihakan sidin, nah nang menyusahkan sidin juga, nang menyamanakan sidin juga, nang menyakitakan sidin juga, nang malapangakan sidin juga, nang memaukakan sidin juga, nang mengurihingakan sidin juga, nang marangutakan sidin juga. Jadi jangan sarik lawan orang merangut, sidin juga merangutakan. Cuma ada sabab pang tuh matinya merangut tuh ya lah. Gitu aja tuh, jadinya nyaman dia hidup ini. Makanya orang tuh makin luas pengetahuannya, dia makin senantiasa bijaksana di dalam menyikapi kehidupan yang dijadikan oleh Allah. Jadi suruh berjalan di atas permukaan bumi ini untuk apa? Mengambil ibrah, mengambil pelajaran agar bijaksana di dalam kehidupan ini. Bini gamun orang ahlu ma'rifat tuh bijaksana tuh bang, sudah kada mau mengaluh. Ayo lalu teh jauh lesidin jalani jauh lehinya. Kalau bang ngaluh kada juga ngapa juga sini kalau akan kada bertambah juga bakurang am iya. Oh iya entah dikaluhakan nih sudah jalani dia sudah di jalan itu minta ya lawan sidin, gawian kita minta aja pang mbah tuh neng kada bisa kebaikan juga ampun sidin aja, lalu gawian kita minta aja. Cuma sebelum meminta mengakui dulu, minta ampun dulu. Nah makanya dalam dikit banget ya dah guru kata Tanjung juga langsung nih. Nah kurang tuh kada Habib Abdullah Syakran tuh menyebutakan lah ujar sidin, ikam itu sidin kada bakal diberi makrifat oleh Allah amun ikam kada melewati 10 makam ini. Ini kada diberi oleh Allah makrifat amun kada melewati 10 makam. 1 makam taubat. Orang nang bertaubat itu mendapat hasilnya. Ini hasilnya nah. Hasilnya orang taubat tuh dicintai Allah. Ini orang taubat. Jadi lah kalau kita tuh kada bertaubat, lalawanan dicintai ini apa? Dibenci, dimurkai. Kalau orang itu dimurkai Allah, biar ibadahnya banyak, terima Tuhan kada? Terima Tuhan kada? Kada bakal diterima Tuhan. Biar banyak ibadahnya,
biar kecil lah ibadahnya, sedikit ibadahnya, tapi orang ini dicintai oleh Allah. Kada denang halus ibadah itu di sisi Allah. Ini kalau orang itu dicintai oleh Allah, maka sebelum orang itu diberi makrifat oleh Allah, pastilah orang ini diberi makam taubat oleh Allah. Muntungnya tuh nasi sedikit astagfirullah, sedikit-sedikit hatinya minta ampun lawan Tuhan, tak akui beisi ibadah. Ini dosa terus nih. Ini perkara ibadah aja tak akui beisi ibadah ini jadi dosa. Ini wajib ditaubatin ini. Apalagi kita tak akui beisi harta, tak akui beisi pangkat, tak akui beisi kedudukan, magin ham dosanya nih, gak ada kesimbahan. Nang ma aku beisi ibadah nih aja nah. Jadi dosa, ini wajib ditaubati. Makanya orang makin kenal dengan Allah, makin gencar taubatnya. Makin kuat minta ampunnya. Kenapa? Hidup ini kadang-kadang kada salah. Salah kita fatal, aku ibadah ada beisi. Itu fatal bagi pandangan orang makrifat. Tapi pandangan kita orang awam, ya monggo-monggo aja silahkan. Tapi ingat, setiap sesuatu yang diklimkah, diakui menjadi amal kebaikan seorang, siap-siap kena akan mempertanggungjawabkan kesempurnaannya di hadapan Allah. Ikam ya Tuhan, aku sembahyang zuhur ikam ada, aku teliti ya Tuhan, aku teliti kebenaran sembahyang ikam, karena ikam aku bisi sembahyang zuhur, ikam aku bisi sembahyang maghrib, ikam aku mengerjakan sembahyang isya, asa ikam nang menggawi asa ibadah ikam ku teliti barataan, sebuting aja kekurangan syarat daripada ibadah itu tersebut, Allah akan tolak. Makanya orang ma'rifat itu senang terus. Kenapa? Karena dalam rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi orang nang taubat itu, innallah yuhibbut tawabin, Allah cinta hambanya nang taubat. Jadi munak dicintai Tuhan, bertaubat. Nang menjadi masalah ini kita menganggap diri kita kada ada salah, nang ini nang perlu ditaubati bahasa. Asa kada ada begawi salah aku aja hari ini. Asa sembahyang aja bepandir orang kada jua, melihat kada jua, asa kada ada salah, kada perlu aku bertaubat. Nah, ini dosa nang kata ketulungan ini aku diri kada bersalah nih. Atau aku diri sedikit aja salah aku hari ini, napang sedikit mulai buncelak mata sampai naguring, dosa aja digawi. Kenapa dosa digawi? Mata aku tak akui mulai kada jadi dosa. Berapa banyak, berapa waktu kita dalam 24 jam tuh nang ingat nah ini semuaan Tuhan mengadakan, mewujudkan Tuhan, menghendakakan Tuhan, melihatakan Tuhan, mendengarkan Tuhan, memandirakan Tuhan, menggawiakan Tuhan. Berapa waktu kita kawa ingat nang kayak ini nih, maka mesti kita disuruh nang kayak ini. Berapa lawas kita nih hidup 24 jam nih tuh, berapa saat, berapa menit, berapa jam nang hati kita tuh ingat, melihat, merasa dilihatakan Tuhan, mendengar, merasa didengarkan Allah, bepandir, merasa dipandirakan Allah, berjalan, merasa dijalanakan Allah, berduduk, merasa didudukakan Allah, bermemakan, merasa dijadikan Allah bermemakan. Berapa lawas kita kawan nang kayak ini nah. Kita seorang nama ukurnya, amunnya dalam sangsa harian kita ada juga nang semenit 2 menit. Inilah anak kita banggakan kebaikan ibadah nito lawan Tuhan. Kade jangan ini jadi dosa lawan di kita. Ditaubati, minta ampun lawan Allah atas kesalahan ini. Ini nang penting lawan kita. Saban hari minta ampun aja, saban hari minta ampun. Cakap tidak Nabi kada mencontohkan. Ana atubu wa aqulu astaghfirullahal azim. Aku mau ucap tiap hari minta ampun lawan Allah, bertaubat kepada Allah, dan aku mau ucap astaghfirullahal azim, astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Berapa kali? 70 kali, satu riwayat 100. Orang nang kada bisa lupa lawan Nabi, lawan Allah. Cuma karena jadi uswah hasanah,
Kita contoh hai sidin. Dan itu aja tuh sudah. Mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmatnya lawan kita barataan. Allah meridai lawan kita barataan. Allah mengistiqamahkan kita di dalam taat ibadah kepadanya. Semoga Allah Subhanahu wa taala mematikan kita kelak nantinya dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun, maaf zahir batin dunia akhirat. Usikum nafsi bi taqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya